I omna gam kibang lo tek ahih manin ah, zingpha, sunpha, nitakpha, Sia Kham Khual Podcast thutomno genna ah hong muak ung. Gam khat le khat kibuai in ah, gal le sa piang in ah, khua khat le khat kido in, minam khat le khat kido in ah, biakna khat le khat kido in, kithahna, tualthatna ahi zongin, kisuam kibuannate a hong om ciangin ah, Khristiante in ngaihsut ding tampi kinei hi. Tua bek hi lo in ah, gam khat le khat bek hi lo in ah, gam a kibang, khua a kibang, minam a kibang, biakna a kibangte a hong kithah uh ciangin, mulkimhuai takin ah, kongbiang nangawn ah, sisan kiluan in ah, gallu kila in ah hong om ciangin ah, Khristiante in ah ngaihsut ding tampi kinei hi. Hih thu pen tunai zekin ei kiangah thupiang bek hi lo in ah, tanglai pek panin ah gal a om simin ah Khristiante in ah na na ngaihsun tawntung uh hi. Bang ngaihsun uh hiam cih leh, hih bang laitakin ah, Khristian le Khristian a kithah laitak, Khristian le Khristian a kido laitakin ah, bangci bangin ah Khristiante in ah thu ngen thei ding hiam? Tua bek hi lo in ah, Khristian lo tawh gal a kido laitak phial in zong, biakna dangte tawh kido laitak phial in zong, galte hong a it dingin hong sawl Topa zui i hih manin, a galte mawhna maisak dingin a Pa kiang thu a ngen singlamteh tung panin ah Topa Jesu a zuite, amah khekhap a zuite i hih manin ah, tua bang laitakin Khristiante in ah thu bangci nget ding hiam cih pen ngaihsutna a om tawntung, dotna a om tawntung khat hi a, Pasian deihna bang a nungta nuam mi khat a dingin bel hih thu limtaka ngaihsut tak a veihuai mahmah thu khat ahi hi. Sia Zem Pau Pu kammal kawm leng, Pasian a zahtak mite buaina hi. Bang hangin Pasian a zahtak mite buaina kici sese thei ding hiam cih leh, Pasian a zahtak lo, leitung bangin ah nungta lo ding, Jesu deih bangin kei a tuam vilvelin nungta ning a cite bek i buaina hi a, tua bang a ci lo, leitung huih nuna a nun thei, gam khat peuhpeuh huih nunga a nung thei, gam khat nainganzi ngatna peuhpeuh nainganzi nga thei a, gam khat sumbawlna khat peuhpeuh a zui thei khat mi a dingin bel hih thu tam ngaihsut kul lo hi. Pasian zahtak loin huih nunin, huih nunna lamteng a nung thei lel ahih manin amah dingin buaina hi lo hi. Ahi zongin Pasian a zahtak nuam, Pasian a lungkimsak nuam, gal laitak ahi phial zongin, gamdaih laitak ahi phial zongin, kilemna a om laitak ahi phial zongin, a koi gam koi gam om ta phial le zong, Pasian a lungkimsak nuam, thu um mi, Khristian khat, leitung tawh a kibang lo ding Pasian a sapkhiat mi, ecclesia khat a dingin ah, hih bang kim laitakin ah thu bangci nget ding i hiam cih pen thudot tak mahmah hi. Ni-in ah ken zong gambuai laitak, galbuai laitakin ah thunget ding zia cih ngaihsutna tam lo ka hong kum nuam hi. Nungkal ka innkuan un ah khual ka zin uh leh ka tun kik ciangin ah gim in ah pian, cina pianin om ka hih man un ah podcast ka koihkhiat ding zah hong koihkhia thei kei ing, hong maisak un la, tuni in ah tua teng tangin zong ka cidam zaw ta ahih manin ah a sau zaw pianin tuni thu zong hong sung ding hi. Buai laitak thu bangci nget ding. I tel mahmah dingin ah Khristian mi piangthakte, Pasian a dingin a kituam sehkhia mite pen huih nunin a nung, a tam zawzaw paina, meikhu lianlian bawk cih bang kihi lo a, telos, ngimna a nei, tup a nei nuntakna a zangte hi hang. Tua ngimna pen ei sung pan hong suaktawm ngimna hi lo a, tua deihna, tua tupna pen ei sung pan hong suaktawm tup le ngim hi lo in ah, i zuih, i belh, i honpa, i Topa Jesu i hong piak ngimna ahi hi. Lai Siangtho sungah Korin masa, nasep na bawl khempeuh, na nek na dawn na hih khempeuh, Pasian minthanna vangliatna a kilangsak dingin na na hih in ci hi. Tua ahih manin ah Khristiante in gal laitakin ah i thunget zia, i gamtat zia peuhpeuh zong Pasian vangliatna, Pasian minthanna a kilangsak ding ahi pelmawh ding pen i khiam theih loh, i taisan theih loh khatna hi. Tua bek hi lo in ah, Pa Jesu in ah Matthai 28 sungah, leitung khempeuh a pai kawikawi unla, mite ka nungzui, minam khempeuh ka nungzui suaksak un. Kong sinsak thute a zui dingin ah va hilh un ci-in ah hong sawl ahih manin ah, I tavuan, i telos, i ngimna nihna pen minam khempeuh Jesu nungzui, tua lai-ah nungzui ci-in ah a kilet kammal pen Dallas Willard in ah Jesu sang naupang na ci-in ah, tua hun lai-in ah Rabbi-te, Lai Siangtho siamte, Pasian thu hilh siamte pen, ahih kei leh Greek-te a ding bangin ah a philosophy siamte uh pai kawikawi, pai kawikawi in ah mi thu hilh in ah, tua a thuhilhte uh a ngai dingin ah a nungah zui un ah, tua a zuite pen nungzui, sang naupang kici hi. Topa Jesu in ah hih lai-ah mi khempeuh pen Jesu tung pan hotkhiatna lampi ahi zongin, Pasian deihna banga nuntakna ahi zongin ah, a sin Jesu kiang pana tua thute a la mi va suaksak un ci-in ah hong sawl hi. Tua ahih mawk leh ei Khristiante a dingin i thunget ding zia pen hihte gel hong huamkhak teitei kul hi. Gal lai ahi phial zongin Pasian minthanna vangliatna a lakkhia ding thu i nget kul a, lai ahi phial zongin ah i thungetna pen minam khempeuh a kuakua ahi zongin Jesu nungzui, Jesu sang naupang a suah theih nading thunget pen i ultungsak teitei ding, i khiam theih loh, i pelh theih loh, Jesu zui na kici ngeingei leh na tavuan lian pen gel ahi hi. Hih bang i gen laitakin ah hih thulu gen ding ka sawm limlimin mi pawlkhat in ah hong telkhial ding, pawlkhat muhdah thuak lawh ding, pawlkhat sanzawh loh thuak lawh ding ka thei khin a, ahi zongin ah kiphatsakna, kitheihsakna hi loin ah veiluatna tawh hong gen ka hih manin ah a tawp dong na hong ngaihsak ding uh kong thum hi. Ka dinmun zong ka telsiam a, hih lai-ah leitungah tualgal tampi a pian laitak, gam khat le khat a pian laitak, bitna daihna a om zawkna deuh tu laitakin ah, mailam thu bel thei keng, a zong tu laitakin ah daihna a om zawkna deuh Australia gam a om ka hih manin ah, ka gen khempeuh thugal gen suak ding ka hih manin pawlkhat a dingin ah sangtak lo ahi ding zong ka phawk hi. Siapi Simon Pau Kha Nen in nidangin ah Latin America a liberation theology kici paikhiatna bulphuh in ah Pasian thu telsiamna bulpi nungzang in ah amau a bawlsiate, amau gentheihna, zawnna gentheihna panin suahtak theih nadingin ah tua paikhiatna bulphuh in Pasian thu luanzia theology hong bawlkhiate a gal gensiat ngei khat ka hi a, ahi zongin a mun a ka va pai takpi a leh a gentheihna, a haksatna uh, mi nengniamna a tuahte uh ka muh ciangin ah tua theology pen bawltak ahih lam ka va mu hi. Hun khat lai-in a gal gensiat ngei khat ka hi a, a mun ka va pai ciang ka gensiat ka kisik hi a cih mah bangin ah kei zong galphual ah hong om lo ka hih manin, thu hong gal gensuak ka hih manin ah telkhialh a om leh lah nong maisak ding uh kong thum nuam hi. Tua bek hi loin ah kum zalom 20 lai-in evangelical te sungah Lai Siangtho Pasian thu luanzia siam pen dingin a kigen Karl Barth in ah Switzerland ah ka sabuai le ka tutphah tungah tu-in Pasian thu luanzia theology ka gelh hithiat lai pen gamdaih hunin ka gelh hi a, na nuam mahmah hi. Ahi zongin ah gal hong buai in ah leikawmah leinuai-ah kibu-in i tungah bom hong kikhiat bangbang laitakin ah Pasian thu luanzia theology gelh laizang pen hong kibang het lo hi na ci hi. Tua ahih manin kei a phual a om lo ka hih manin i ngaihsutna zong kibang het lo kha ding a, tua bang a om le zong nong maisak ding uh kong thum hi. Ahi zongin veina tawh Pasian deihna ahi dingin ka up thu hong gen ding ka hih manin tak a ngaih beek nong ngaihsak ding uh kong thum nuam hi. Denin i gensa mah bangin ah Matthai 28 le Korin laikhak khatna bulphuh in ah Khristiante in ah gal lai phial zongin i thungetna pen i telos, Christian telos, Pasian hong piak ngimna tawh kituak thunget i nget veve kul ahih manin, tua dingin ah gal laitak i kongbiang a gal hong omin, i u i nau hong si-in, tua hong kithah laitakin ah bangci thunget thei ding i hiam? Khristian le Khristian minam a kibang nangawn i kithah laitakin bangci thunget thei ding i hiam? Tua dingin gal a na tuak ngei Watchman Nee kici Sente Lai Siangtho siam, Pasian mizat mahmah khat i thungetna tunin ka hong hilh nuam hi. Nee pen amah hun lai-in ah a pakta lo zong na na tam, ahi zongin a pakta zong tampi om in ah, Sen gam ah Pasian in khanlawhna tunna dingin zangin mi tampi amah tungtawnin hong piangthak in ah, Mangkang missionary te in ah, a pianthaksakte in ah pen amau pau in ah Pasian thu kiluiza nuam ahih ciang a, a pianthak khit uh ciang Watchman Nee kiangah va pai zel in ah, Watchman Nee pawlpi ah va khang, kha thu hong khang lian zel uh ahih ciang a, Mangkang missionary te in zong Watchman Nee pen na pakta khol lo. Ahi zongin a langkhat leuleu ah pen a Sen ngiatte a dingin ah pen Pasian thuthuk a hilh a kan le kha thu a pattah khat hong suak ahih man thupi mahmah in, kei bangin zong thupi ka sa mahmah hi. Watchman Nee pen tomin gen leng, Sente le Japante hong kibuai sungah om in ah, tua zawh ciangin a Sen gam pen communist, Pasian a deih lote in ah hong lak ciangin zong om in ah, tuate in ah Pasian thu a gen ding kham in ah, bawlsia in ah, thonginn sungah na semsak in, a tawptawpna in ah, a bawl gentheihna uh, labor, prison labor ah a koihna uh, a gulag ah a koihna uh, tua thuak zo nawn lo in ah, a tawptawpna in ah hong sih lawh liang hi. Ahi zongin tua a sih ma in ah Pasian a ding na tampi sem man in ah, khatvei a conference neihna khat uah Sente le Japante a kido laitakin 1940 in ah hih bangin ah aman thungetna hong nei hi. A thungetna pen Mangpau in hong sim masa ning. In the last European war, there was much prayer that dishonored God. Let us not fall into the same error. The church must stand above national questions and say, "We here ask for neither a Chinese nor a Japanese victory, but for whatever is of advantage to the one thing precious to thee, the testimony of thy Son." Such prayer is not empty words. If the whole church pray for thus, the war could soon be settled God's way. Hih lai-ah a gen a thupi mahmah pen, Pasian aw, Sente zongin, Japante zongin a gualzawh ding thu ka hong ngen kei uh hi. Ciapteh ding amah Sente maw? Ite tawh Japante kido laitak, a kithah laitak hi. But for whatever is of advantage to the one thing precious to thee. Sen ahi zong, Japan ahi zong, na gualzawhsak penpen nang a dingin ah phattuamna a om ding penpen gualzosak in. The testimony of thy Son. Ka Topa Jesu mi tampi takin ah a san theih nading, mi tampi takin ah Honpa Gumpa Topa in a san theih nading, ka Topa Jesu thu a kizelh theih nadingin ah hihte in gualzo zaw le hoih zaw inteh na cih penpen gualzosak in aw Topa, ci-a thu ngen mawk hi ve aw. Dena Korin laikhak le Matthai 28 i gen tawh bulhtuah leng, Pasian aw, ka gam uh a gal a om laitakin hih gal pen hihte in zo zaw le nangmah minthanna, nangmah vangliatna kilang zaw inteh. Hih gal pen hihte in zo zaw in, hih gam pen hihte in uk zaw le mi tampi Jesu nungzui takpi suak zaw sem in ah, mi tampi in Topa Jesu tung pan hotkhiatna lampi le Pasian deihna bang Pasian a lungkimsak nuntakna sut kan, tua nuntakna nuntakpih zaw inteh na cih peuhpeuh Pasian aw, hehpihna tawh gualzosak zaw in, ci-a thu i nget ngam ding pen Watchman Nee in hong pattah hi mawk ahi ve. Hih pen no thupi na sa uh tam thei lo, ken thupi sa mahmah ing, Khristian thunget vai sa mahmah ing. Pasian aw, nang teci, nang lungdamna thu khan semsem nading, nangmah vangliatna na mite tungah a kilat semsem nadingin ah gualzo hen na cih penpen gualzosak in. Watchman in hih bangin na gen lai, "Such prayer is not empty words. If the whole church pray thus, the war could soon settle God's way." Hih bang thunget pen a hawm thunget hi lo hi. Pawlpi khempeuh in hih bangin thu ngen leh gal pen hong veng pah ding hi, ci-in Watchman Nee in thu na ngen hi. Aman hih bangin ngen a, gal bel veng pah samsam loin, aman zong sih lawh liang mah ahi zongin, a khonung in ah a gah muh theih ding a hoih tampi om a, tu laitakin ah Sen gam pen communist ten a uk hangin leitungah Khristian a khanhat mahmahna bek hi loin ah, ngeina pai Khristian sangin a alh mahmah, a ampha mahmah Khristian a tamna penpen gam nihna in ah kigen hi. A khatnate bel Iran gam hi a, Muslim kumpi in uk in ah, ahi zongin Pasian in na nakpi takin semin tu laitak khanghat mahmah hi. Gen phapha ni, Pasian minthanna vangliatna a kilangsak ding le mi tampi Jesu nungzui a suah semsem theihna dingin Pasian aw, na ut ut gualzosak in, i cih ngam ding Khristian thunget hi ding hi. Zingciang madong lungdam, Topa thupha.